Ik sjoch myn fel lizzen. En ik floei yn alles oer. Ik bin alles. Ljocht. It is oar ljocht. Sinne? Nee. Lampe? Nee. Gewoan ljocht. Jetske! Mem? Mem? Ja, ik wit net, ik tocht ik sjoch even. En hoe lang leit mem hjir al? Wat wol mem mei har nei it sikehûs? Freegje net safolle. Menear sjocht dochs sels ek wol dat it net goed is. Wit mem al wer wa ik bin? Ja, ik ken dy wol. Do wiest derby doe't ik myn fel sykje moast. Grize trui, kreakjende stim. Fan hjoed ôf is mem gjin pasjint mear. Mem is in revalidant. Mem moat oan it wurk. Traine. Asto seist datsto myn soan bist, datsto dan bedoelst datsto myn soan bist. As mem dan einlik in kear in mem wêze wol. Mar wêrom moast do no sa noadich yn myn hûs? Gedonder mei Frouk. Lit it dêr mar op hâlde. Sa'n moaie húshâlding. Sneu. Ja, sneu. Sneu. Sneintemoarns geane wy nei buorfrou Van Houten ta te kofje drinken. Omdat mem gjin man hat en ik gjin heit en wy fan deselde tsjerke binne. En snein is in dei foar de gesellichheid. Buorfrou Van Houten, buorman Van Houten en alle seis bern sitte dan om in kofjetafeltsje. It rûkt dêr lekker nei kofje, prottelkofje. Lekker. Mem rûkt ek lekker, nei snein. Hast like lekker as buorfrou Van Houten. Sputnik. Kofjemolke, sûker, riede, Exota. Mem giet nei hûs ta om iten te sieden. Ik mei sa lang noch spultsjes dwaan. Brandweerspul, reis om 'e wereld. Wytse Johannes, thúskomme! Ik moat altyd nei hûs ta te iten foardat it spul út is. Sy spylje troch. Mefrou Van Houten makket grientesop en buorman makket de hiele snei grapkes. En ik sit mei mem oan de keukenstafel. Sy hat switdruppen op 'e boppelippe en we sizze neat. No, wat wienen de stappen? Um, rolstoel op 'e rem. Ja. Hân op it bêd. Foet klearsette, gewicht oerbringe. Ja, noch in kear. Ja, rolstoel op 'e rem. Hân op it bêd. Foet klearsette, gewicht oerbringe. Ja, moai. No, dan Ja, sit... ho. Hoe set ik no dy rolstoel op 'e rem as ik op it bêd sit? Ja, mar sjoch no ris. Ja, hast gelyk. Ik red mysels. Ik lit gewoan de rolstoel op 'e rem stean as ik op it bêd sit. Ja, moai. No, ik sil mem helpe. Nee, ik red mysels. Ja, nee, mem. Nee, ik red mysels. Ja, mar mem, dit duorret my fierste lang sa. Gean der no wei. Ien, twa, ien. Ien, ien, twa. Oeh. No. No is mem ek wol wurch, tink. Ja, mar ik doch dat nok, hè? Mem swit der oer. Ja, hè? Hoe is it mei it sjen? Goed. Doch dy eachlapers foarwei, mem. Ah. No. Hoefolle fingers sjocht mem? No, ien fansels. Skerp? Ja. No, moai. Goed, mem. Wat moai. No, wat is dêr no goed oan? Dêr ha ik myn bêst hielendal net foar dien. Dat is fansels gien. Ja, mar dêrom is it toch wol moai? Ah, ik doch myn bêst, ik doch myn bêst. Ja, ik doch myn bêst ek, mar it slagget net sa goed. Ja, fansels wol. Nee. Mem, ik, eh, ik hie wat foto's by mem thús fûn. Tocht ik miskien dat mem. Eh, Hé, bin ik dat dan en bisto dat? Oh, kinst wol sjen dat we mem en soan binne. Hoe wie ik as jonge, mem? Wie ik in fleurige jonge? Wêr is dat? Dat is yn Sondel. Fakânsje yn de bunker, steapelbêden. Hienen wy, Hiene wy dan sa'n hiele bunker foar ús beiden, mem? Hoe grut wienen dy dan? Dat wit ik net. Ha ik mem faak frege wêrom ik net in heit hie? Hasto gjin heit? Dat kin net. Dat soe wolris it kasteel fan Gent wêze kinne. Hoe âld bin ik dêr? Ik wit wol dat we der west ha, mar ik wist net mear dat it der sa útseach. No, der is ek net folle mear fan oer. Nee. Ik kin my hielendal net herinnerje as in ruïne. Ik fielde my in ridder. Wie ik in stoere jonge, mem? Ridders binne stoer. Komt der mem alwer wat bekend foar? Nee, dit bin wer west ik hearre. Mem? Fûn mem it wol gesellich, sa mei syn beiden thús? Mem wie noch sa jong doe't mem my krige. Hie mem noait in man wer ha wollen? Ik kin my net in man yn 't sin bringe. No, dêr leau ik neat fan. Ik wol wol in man ha. Tinksto dat der manlju binne dy't my wol ha wolle? No, woe mem sizze. Ja, wannear dan? In man froeger ha ik neat oan en in man letter kin ik net op wachtsje. Ast sa allinne bist, hè? Dan stelst dy fan alles foar ast ien hast en ast dan ien hast, is it gewoan. Op syn bêst, dat it goed giet. Ik wol wolris wer nei Gent. Sjen hoe't dat no mei dat kastiel is. No, dan dogge we dat oer in skoftke. Hast him ea litten sjen? Ja. Is der alwer wat dat mem bekend foarkomt? Do, ikke? Wêr is dat? Dat is mem har hûs. Wit mem dat net mear? Ja. Ja, dêr wie ik toen ik sa'n pine yn 'e holle hie. Ja. En doe't de sikenauto kaam. Mar dêr wiesto sels by. Witst it dan net mear? Hast him ea litten sjen? Miskien wit ik it dan wer, oars moatsto it my fertelle. Seit dat wat? Nee. Dy? En wat is dat? Oh, dat binne jierdeis, dat is net belangryk. Oh. Sjoch, ken mem dizze minsken noch? Ja, se binne al dea, hè? Dan hoech ik it ek net te witten. Mem hat net in foto fan myn heit, of wol? Fertel do my wat ik witte moat, dan ûnthâld ik it en dan wit ik it letter wer. Mar mem, ik wit net hoe't it wie. Ik wit allinnich hoe't ik it belibbe ha. Miskien. Asto my no fertelst watsto witst, dan wit ik it ek. Ja, mar mem, ik wit dan net hoe't it wie. Ik wit allinnich hoe't ik it belibbe ha. Miskien. Dat is ek goed. Soms, hè, dan tink ik dat ik bin wa't ik bin fanwege hoe't it foar my as bern wie. Miskien kin ik mysels better begripe as ik wit hoe't wy it tegearre hienen. Miskien wie it wol hiel oars as ik tocht. Dat ik wit wêr't it fan komt. Miskien kin ik mysels dan feroarje. Dat soarte dingen ha ik no net oan tiid. Mem, ik hie it mem gewoan folle earder freegje moatten. Hoe wie ik as bern? Fertel it my, dan doch ik myn bêst om it te ûnthâlden. En. Moatsto sjen wat ik kin? Bravo. No, dat mei wol wat blider, hear. Ik bin sels wol gryslike bliid dat ik dat kin. Wie in ferrassing. Hiest net tocht, hè? Of wol? Juster, foar it earst op 'e fysio. Alle susters witte it al. No witsto it ek. Mem, wit mem dat ferske noch dat mem altyd song? Dêr moat ik no ynienen oan tinke, no't ik mem sa stean sjoch. These boots are made for walking, and walking that they'll do. One of these days these boots are gonna walk all over you. Ja, dat wie Nancy Sinatra. Ja, dy song dat, ja. Wit mem it wer? Ja, mem song it ek sa faak. Sjong it noch in kear. These boots are made for walking, and walking that they'll do. One of these days these boots are gonna walk all over you. Ja, sa wie dat. Sa wie dat echt. Ik ha noait hakken oan. Mar no ha ik hakken oan. Fan in freondinne dy't se net mear draacht. Wat skynt de sinne. Ik hear myn hakken tikjen op 'e stoepe. Ik fyn mysels in ôfgryslik soad lykjen op famkes dy't wol meitelle. Ik wit dat ik in kear troch de koer sakje sil, dat ik net echt in famke bin dy't meitelt. Mar ik bin fan doel om it sa lang mooglik fol te hâlden. Dan is de hiele strjitte en de stoepe foar my oprutsen. Der lizze trije strjitmakkers op 'e knibbels yn it sân, mei fan dy broeken mei de konten omheech sadatst de oare kant út sjen wolst. Mar ek al hast dy hielendal omdraaid, dan noch sjochst dy konten yn dyn gedachten. De radio. Kent u deze noch? En ik op hakken. Der komt in jonge oan mei in krat fol sân en in kop fol krollen. Wolst yn 'e kroade sitte? Hy hat de gek mei my. Hy wit ek wol dat ik mei sa'n famke spylje, mar hy spilet mei. Witst wat? Doch do myn learzens oan, dan bring ik dyn skuon nei de oare kant. Hy lûkt syn learzens út en hâldt syn hân op foar myn skuon. Hy rint op sokken troch it sân en ik yn syn learzens. It is gjin gesicht. De oare strjitmakkers moatte der ek om laitsje. Hy docht syn learzens wer oan en ik myn skuon. Krollen, blauwe eagen, simpel. Mar dêrnei en alles, dat hie net wêze moatten. No hat er my mei de grûn gelyk makke. Earst rint er foar my op sokken troch it sân en wit dêrnei like hurd yn de grûn te wâdzjen. Ik fiel mysels krekt in strjitklinker ûnder sa'n rubberen ammer as er mei my praat. Mar miskien wie dat ek wol letter doe't ik. Smearlap, ferrekkeling. Ik ha noait wer hakken oandien. Wêr tinkt mem oan? Niks. Dingen fan froeger. Komt dat fanwege dat ferske? Mem song it sa faak. En mem seach der altyd in bytsje lulk by, krekt of woe mem wraak nimme. Fertel ris, mem. Sil ik sels witte. Komme der mem wer dingen yn 't sin? In bytsje ûnbelangrike dingen. No, klear! Sil ik wolris muzyk meinimme de oare kear? Sels witte. Doch mar, ik wit net. Wit mem noch oare ferskes fan doe't mem jong wie dy't ik meinimme? Ik bin net in strjitklinker dy'tst samar yn 'e grûn wâdzje kinst. Ik besykje mem allinne mar te helpen. Doch dat dan. Doch dat dan. Oké. Ik wol sliepe. Ik bin wurch. Moai, it avondklokje. Goed noch. No, no mar jong. Wannear sille we no ris in kear nei Gent? Sa gau as it kin, mem. Dat seist do altyd, mar do dochst it noait. Ja, no, mar dat moat ek kinne. As do it wolst, dan kin it wol. Bist bang ik hast wer nei hûs ta sil en datsto der dan wei moatst, is dat it? Mem, ik kin no noch net nei hûs. Frou praat net iens mei my. No, dat snap ik wol. No, hoe sit dat? No, do beloofst fan alles en do dochst niks. Mem wit net wat mem oer praat. Sa net? Nee. No, ik lit net oer my rinne. Noait. Mar it rinnen, it rinnen wol net. It wol noch altyd net. Ik oefenje en ik wol it, mar it wol net. Mem docht grif har bêst, hè? Ik doch myn bêst hielendal net. Komt net goed. Ik oefenje en ik oefenje en de terapeut seit dat it better wurdt, mar it wurdt net better. Se ha my gewoan foar de gek. Mem moat mar moed hâlde, hè? Ik kin net mear. Ik bin gewoan gehandicapt. Is dit it? Moat ik it dêrmei dwaan? Dat is dreech. Tajaan dat it net wol. Miskien kin mem dat better mar wol tajaan, dan kin mem wer fierder. Ik bin sterk. Ik bin altyd sterk west. Klear. Mar mem, mem moat dus even hearre dat mem dizze ferskes noch ken. Ik haw it muzyk fan ynternet helle. Allegear wyskes út mem har tiid. Mem hie altyd de radio oan at mem thús oan de gong wie. No, komt dit bekend foar? Seit my niks. Dizze dan. Nee. Huh. Dy is wol moai. Mar net dat mem wit wat der gebeurde doe't dizze muzyk spile. Nee. Ja, mar dy wit ik wol. Dy ken ik wol. Ja, dat is Yellow Submarine. Nee, dat is Jelle zal wel zien. Nee, mem, dat is fan de Beatles. Waar wij heen gaan, Jelle zal wel zien. Jelle zal wel zien. Je... Myn soan fûn in gat yn syn nije sneinsbroek en djoeren. Dat wie ik. Op de oprit met de autopetsje en ik hie de knibbel iepen. Ik besykje him te meitsjen mei in knibbelape. Myn soan rint foar skande. Hoe lang? Ik ha gjin jild foar in nijen. Mem moast gûle doe't ik yn 'e hûs kaam. In nije broek en no al stikken. En ik fielde my skuldich en ik moast ek gûle, omdat it sa allemachtich skrynde. Mar dat groeit wol wer ticht, mar sa'n broek net. Dat sei mem toen ek. Mar alle kearen dat ik dy knibbel bûgde, dan barste dy rover iepen en dan plakte dat oan 'e broek. Skrine. Mar ja, dat koe mem neat skele. My dus ek net, dus. Mei dyn jierdei jout ús heit my jild foar in nije broek. Mem, it komt allegear werom. Wat moai dat mem it wer wit. It komt werom. Sille we noch wat muzyk hearre? Hjir, in moaie ien fan de fan de Everly Brothers. Nee, ik hoech gjin muzyk, dat ha se hjir noait. Ja, mar mem, tink no even nei. Elvis. Doch dy rotmuzyk út. Ja, ja, mar mem moat wer witte wa't mem is. Ik wit hiel hiel goed wa't ik bin. Dat hoechsto my net út te lizzen, bist gjin skoalmaster. Mem, ik doch alle macht om myn bêst om mem te helpen en dat kostet my ek in hiel soad enerzjy. En ik bin gjin skoalmaster. Wol. Dat frouk my sa neamt, dat is my mear as genôch. Skoalmaster? Ramona. Ramona. Swarte jonges. Swarte jonges binne oars. Dy dogge oars, dy bewege oars, dy tinke oars. Wannear is dat gebeurd? Giet der gjin bliksem oan. Moeder onze kraai is dood, hij is van zijn stokje gevallen, heeft gebroken zijn linkerpoot. Moeder onze kraai is dood. Wêr is dat fan? Dat song ús mem. De tobbe. It rûkt fan griene sjippe. Mem sjongt en ik meitsje pastro. Mem en toen wie mem famke. Wie mem lokkich thús, hat mem moaie jierren hân as famke. Kom werom. Dat betsjut dat it goed giet. Sille we oars noch wat foto's besjen? Nee, wat wolst der no? No moatst my helpe. Ik wol mysels rêde, ik wol wer rinne. Ho, ho mem, ho, ho, mei in rollator. Op 'e fysio besykje ik it ek sûnder rollator. Ja, mar dêr hat mem toch in stok oan 'e muorre om mem oan beet te hâlden? As ik nei hûs ta gean, moatsto derwei en do hoechst my net tsjin te wurkjen. Ja, mar ik wurkje mem net tsjin. No, wêrom mei ik dan net besykje om my te, om te rinnen? Mem, ik ferbied mem niks, ik bin allinne mar foarsichtich. Dat is itselde, bist in weiten hin. Ja, mem moat net miene dat mem alles samar sizze kin. Jawol, ik wit net wêr'tsto op út biste, mar earst seist datst my helpe wolste en dan ferbiest my om te rinnen. Wolst it dat ik wer nei hûs ta gean? Wolst my hjir hâlde? Nee! No, wêrom mei ik dan net besykje om te rinnen? Ho, Ik ho, bin ho. gjin, hear. Hat mem hjir tastimming foar? Nee. Hat mem hjir tastimming foar? Nee! Mem lit my net falle. Ach, lit my los. Ja, mar dalik brekt mem de heup. It is myn heup. Ja, dan komt der noch mear op my ôf. Der komt hielendal niks op dy ôf. Bist in bange skiter. Ja, mar... Wêr bist der no eins sa benaud foar? Ik wit ek wol dat it der net útsjocht sa as it ik rin, mar ik bin toch mar in âld wiif. En yn de eagen fan de measte minsken bin ik in boeretrut. Nukt my neat. Do kinst dwaan watst wolst, mar ik gean hjir wei. Ik rop in suster, hear. Dy komme dan, der binne altyd te min susters en dy sizze ek dat ik mysels rêde moat. En no giet mem sitten. En no harket mem nei my. Mem stjoert my altyd te bêd, hè. Holle waskje, toske poetse, klean omteare en op in bultsje it doel oplizze. En dan komt mem altyd noch te kontrolearen of ik it nachtlampke wol út ha. Dat ik net te lang lis te lêzen. In tút op 'e foarholle en fuort is mem. Ien kear lei mem by my op bêd. Ik wit net mear wêrom. Wit mem dat noch? Nee, nee, fansels net. Ien kear lei mem by my op bêd. Even stie de tiid stil. En ik wit noch as de dei fan juster hoe't dat fielde. Dat wie goed. We wienen tegearre. Der hoegde niks. Myn boek wie fuort út myn gedachten en ik tocht allinne mar ik ha in mem. Dit is in echte mem. En ik leau net dat mem my oankrûpt of sa. Nee, we leinen allinne mar. Absolute rêst. Stadichwei waard in jûn nacht en ik koe sliepe. En dêrnei wie op bêd gean altyd allinne mar wachtsje dat mem noch in kear komme soe. Mar mem kaam net. Noait. Ien kear, hè. Ien kear ha ik mem frege. En toen sei mem dat mem dat net oan tiid hie om dat altyd te dwaan. Tusken ien kear en altyd sit der ek noch hiel wat. Ik ha noait leafde hân, mem. Hoe kin ik dan leafde jaan? It is wetter heljen út in drûge put. Geachte zoon. Geachte zoon. Leave Frouk. Ik bin bang foar elke sin dy't ik skriuw. Dat it wer te min is. Dat it wer ferkeard is. Mar as ik neat skriuw dan bin ik dy en de bern ek kwyt en ik wol dy net kwyt. Mar ik ha it gefoel dat jim hieltyd fierder fan my ôfdriuwe en dat ik neat dwaan kin. Miskien bin jim ek al kwyt. Het is spijtig om zo maar te zeggen dat jij niet weerkomt. Dy sneins, krekt foar do wist wol, seach ik dy rinnen oer de brêge en doe fierder achter it âld postkantoar en fuort. En ik koe allinne mar tinke, ja, sy hat gelyk dat se allinne fierder wol. Als dat aan mij ligt, dan spijt mij dat. Ik begriep dy hielendal. Ik begriep datsto dy ûnbegrepen fielst. Mar ik wist net wat ik dwaan moast. Mar ik begriep dat ik dy net begriep. Het is voor mij ook niet gemakkelijk. Moatst echt net jaloers op mem wêze. Ik ha it no in tiid om faak by mem te wêzen. En ik wit ek gjin reden om it net te dwaan. Mar ik wie tsien kear leaver by jim. Mem giet hast wer nei hûs en dan slút ik it ek ôf. Bovendien gaat schrijven mij niet gemakkelijk af met mijn ziekte van nu. Ek al is mem noch lang net de âlde. Oan de oare kant fielt it goed. Al moat ik wol sizze dat mem net altyd like aardich of dankber is. Tot ziens. Do hast wol gelyk, Frouk. Dat ik mear tiid oan dy en oan de húshâlding besteegje moatten hie. Mar. Jouw liefhebbende moeder. Moai datst der bist. Hoe moat mem oars thúskomme? Hast myn brief krigen? Ja. Kinne wy wol fuort? It siket om tonger. Ik ha de auto foar, mem. Ast wolst meist ek wol by my yn 'e hûs bliuwe. ha sa lang in fakânsjewenning fûn. Sa bûten it seizoen sitte dêr wol mear manlju allinnich. Hoe komt it dan mei my thús? Ik ha thússoarch regele, dat wit mem toch? Dat is net eigen. Dus do sitst leaver yn in fakânsjehûske. Oar wykein gean ik wer in wykein nei hûs, mem. Ik tocht lêstendeis samar ynienen, wêrom komt er sa faak? Doe't ik net mear kaam, woe mem sizze. Ja. Miskien omdat it sa heart. Famylje is famylje. Earst soarget de mem foar de bern en dan de bern foar de mem, woest sizze? Ja. Soksawat. Ik ha ek wolris tocht, miskien siket er wol gesellichheid. Sa allinnich is ek net folle oan ast in húshâlding wend bist. It sil wol ergens goed foar west ha, mem. Mar dat lis ik mem net út. Nee, dat hoecht ek net. It heart derby. Lit we it dêr mar op hâlde, hè, en dat ik dat noch net wist. Ik wit it wer. Ik wit it wer. Ik wit wer doe't myn jonge geboren waard. Wit mem dat no pas of wist mem dat de hiele tiid al? De tonger, de tonger. It is de waarmste simmer dy't ik oait meimakke ha. De waarmste dei. Op sneontemiddei begjint it te rommeljen. Ik wit net wat it is. Ik rop ús mem derby. Ik bin by ús mem. Dy wol my net allinne litte. Mem lit dokter komme. Dy laket wat. Falt wol wat ta, seit er. Mar ik swit as in oandrager. Mem moat hieltyd nije doeken helje om my de holle ôf te feien. Ik moat drinke fan har, om't ik sa swit en ik ha sa'n drûge mûle. It rommelet, mar it set noch net troch. Begjint te skimerjen, simmerlûden troch it rút. Ik moat sliepe fan mem. Krekt as hat se sels noait in bern hân. Nacht. Sa lang as dy begjinne moat, ek in simmernacht. Ik besykje op bêd lizzen te bliuwen, mar somtiden bin ik sa reinferlegen dat ik oan 'e râne fan it bêd stean te skommeljen. Sa lang duorret dy nacht en de tiid giet sa stadich en ik wol mem ek net wekker meitsje. De oare moarns freget mem oft ik goed sliept ha. Se tinkt dat ik my oanstel. It wurdt wer sa'n waarme dei, near en soel. Der is noch gjin bern sitten bleaun. Nee, mar wannear komt dy fan my derút? En hoe? Ik kin gjin drip mear drinke en ik wol mem wol by my wei slaan. Dan begjint it te tongerjen. Om 12 oere hinne. It wjerljochtet, mar it reint noch net. En dan hear ik myn jonge, dy't ik al sa lang field ha. Ik sjoch him, hy libbet. De pine lûkt samar ynienen fuort. Ik ha my noait sa ferromme field. De dokter komt earst as de tonger by him deljûn hat. Al dy tiid hat myn jonge fêstsitten oan 'e nâle. Mem en ik doarsten him net troch te knippen. En hat myn heit ek noch wat fan him hearre litten? Ik haw him in brief stjoerd mei in foto. Dy wienen doe bêst djoer, mar dyn pake woe en soe in ekstra meitsje litte foar him, om him in skuldgefoel oan te praten. En hat er ek reageard? Sjoch mar yn myn taske, dêr sit in beurs yn. Meitsje mar iepen. Jou my mar. Hy stjoerde my in briefke fan tsien gûne. Gefeliciteerd en koop er mar wat moais fan foar je kleine Wytse Johannes. Skreau er dat? Dy brief ha ik ferbaarnd. Moatst net miene dat ik wat foar dy keapje woe fan syn jild. Dat tientsje woe ik earst ek ferbaarne, mar it wie my toch te folle jild. Safolle fertsjinnen strjitmakkers net. En hat er dêrnei noait wer wat fan him hearre litten? Doe't hy noait wer wat fan him hearre liet, woe ik ek noait wer wat fan him hearre. Mei in tientsje besocht er him derôf te meitsjen. En dat wie alles wat er oan heiteleafde en heiteplichten opbringe koe. Hjir, it is foar dy. Wêrom? Ik hoech it net mear. Ja, mar dat is mem har ferline. Ik hoech dat ferline net mear. Ja, mar dat hoech ik toch ek net, mem? In tientsje oan heiteleafde, dat hoech ik net. Hjir, nim it no oan. Dan bin ik der ôf. It is foar dy, fan my. Sa, klear. No, sille we dan mar fuort? Ja, ik ha sa'n sin oan thús hân, sa lang as ik hjir wie. Ik ha wer retoerke Gent besteld mei de trein. Hoe hat mem dat foar elkoar krigen? Sis ik net. Ik ha ek ien foar dy. It wie in oanbieding. Mar dan freegje ik de bern miskien ek wol mei. Ja, dat moatst dwaan. Dat is gesellich. En dan ha sy der ek wat oan. Ik ha noch in hiel libben foar my.